Inuushow. Hello. Inuushow aallartippoq. Tassa maanilu pulaartoqarpugut. Tassa eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi atuartut, tassa alutornarluinnartunik suliaqartartut pulaartoriumaarpagut. Aammalu assigiinngitsunik takusaqalaarumaarpugut, tassa Aataa Faali takusaqarfigilaarumaarparput, aamma Paulus makeoverertittoq, tassa allanngorsartittoq takusaqarfigilaarumaarlutigu. Isiginnaarluarisi. Haluukkut. Hej. Hej. Tamassa. Qujan. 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 Immaqa maanngaanniit aallartittarumaarpugut. Taava imminut ilisaritilaartuugussi. Uanga Miina Benjaminsen. Ja. Sisimiuni inunngorpunga, Narsamiut peroriartorlunga. Taava 2000 maanga nuuppunga. Illimmi? Uanga Nivikka Abelsenimik ateqarpunga. 20 ukioqarpunga. Taava Nanortalimminngaanneerpunga. Mikigallaramali eqqumiitsuliorneq ilinniarfik pilerigisarnikuuara. Taavalu soorlu kreativiuaannarlunga taamatut. Uanga Nikkuliinnguamik ateqarpunga. Nikkumik taatittarpunga. Gårdsenimi kinguliaqarpunga. 31-nik ukioqarpunga. Mikigallaramali titartaaneq nuannarisorujussuunikuuara. Taava illut nuannareqaakka. Taavalu animet, mangat. Taavalu 15-inik missaani ukioqarlunga Japanimi soqutigiartulersimavara. Taava titartakkanillu isiginnaartarlunga. Tassa massakkut eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi atuarpusi. Siullermik atualinnginnissinni suut titartassallugit nuannarikajuttarpisigit? Uanga imaattoq, qanormaa, YouTube siullermik sammilaaqaarpakka ilinniutiginngaatsialaarlugit. Kisianni taanna illorpummiinneq aamma assunniuteqangaatsiarpoq. Ilinniartitsisoq, Paninnguaq Kjærulff siunnersuillaqqilaarutorujussuugami. Tassani aamma pissarsiaqangaatsiarpunga. Tassa, illorpummi aamma eqqumiitsuliornermi assigiinngitsorpassuarnik tassani sammisaqartaramik. Ilaatigullu qalipaanermut titartaanermut aamma tassani ilinniarfeqartarluni kursuseerakujuit. Ja. Tassanngaanniit aallullualerpara. Ja. Yes. Illimmi? Uanga, ja. Aallarteqqaarama, tassami. Titartaaneq iluamik pulaffiginikuunngikkaluarakku. Taava kisianni eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi atualerama aatsaat titartaaneq iluamik ilinnialerpara tarralersuinerit tamakkua. Taava eqqumiitsuliornermiileraangama uanga silarsuanniileraangama soorlu immaqa akryli immaqa kisimik pinerusarpakka. Ata titartaaneq aallartiffiginikuunngikkunarpara taamatut oqarluarnera. Akrylimiinnerullutik. Ja. Taakkuuppullu imerpalangajattut akryl paniasuut. Ja. Ja, Nikku? Mangaliortut, taavalu animeliortut, soqutiginerullugit taava atuarfitsinni atualeratta, tarrakujuit ilinniarpagut, taava assigiinngitsorpassuarnik ilinniarpagut. Taava, taakkua ilikkapajaareernikuuakka højskolerama Qaqortumi. Nuanneq. Una aamma apeqqutigerusussinnaagiga. Qanoq misigisarpisi qalipaagaangassi imaluunniit eqqumiitsuliornerup silarsuaanut pigaangassi suliaqarlusi? Nuannertorujussuuvoq, soqutigalugu, ingammik iluatsissimaqaangatsigu, Taannartaa misigalugu nuannertorujussuusarpoq. Nammineq isumagut atorlugit naammassisimasorigaangakkit uanga nuannaartaqaanga. Qamuuna, wow, imminut imaatilaarlunga. Ja. Aa, sapinngilara. Ja. Ilissimi? Assut qalipaaleraangama imaluunniit arlaannik suliaqaleraangama eqqumiitsuliornera silarsuanileraangama soorlu misigisimasarpunga suna tamaat meditationerlunga taamatut. Taava soorlu terapiusattut ittarpugut suna tamaat qimallugu uanga silarsuani kisimi una suliaq. Silarsuaniilerlunga. Tiguartiffigalugu namminermiinneq imminullu tusarnaarneq taamatut. Aa. Nikku? Tartaagaangama ilaanni aallaamaqqajaalaartorujussuusarpunga. Taava qalipaagaangama arlaannilluunniit suliaqaraangama eqqissinnerusarpunga. Nuanneq. Aamma tiguartinnarsimassaaq taamatut eqqumiitsuliornerup silarsuaani suliaqartarluni. Ataguli suliaqartusi takulaariartigu. Wow, aatsaaginnaq tassa takuarput qanoq suleriuseqarnersusi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi. Oqareernittut illit illukujuit titartassallugit nuannarivatit, ilaatigullu aamma atuaqatersi aamma assigiinngitsunik suliaqartoq takusaqarfigilaarparput. Aamma eqqissiivillusi suliaqartusi takuneqarsinnaavoq. Immissinnut aatsaaginnaq ilisaritereeriarassi aamma qanoq misigisimasarnertusi suliaqarnissinni suut misigissutsit takkussuuttarnersut eqqaavagut. Uku aamma apeqqutigerusunnarput. Atuaqatigiillusi immissinnut isumassarsiorfeqatigiittarpisi? Assut. Immittunnut soorlu titartaagaangat imaluunniit qalipaagaangat immittunnut una qanoq ippa? Arlaannik aaqqitassaqarpa? Soorlu immittunnut immersulaartaqaagut. Aamma soorlu arlaat soqutigisaa takusinnaasaratsigit soorlu una immaqa tulukkami soqutigisaqarpoq, taava arlaannik takusaqarsimagaangatta takutittarparput una takulaaruk ilinnut piukkunnangaarami. Immitsinnut soorunalimi inspirererfigisarpugut. Taavalu aamma malunnartarpoq soorlu titartakkatsinni allat suliaat takusimagaangatsigit. Nå, uanga aamma immaqa taamatut arlaatut atorsinnaavara. Wow. Ilisarnartorujuuvoq. Aa. Yes. Aamma ulluinnarni suut eqqumiitsuliatut nammineerlusi suut suliarisarpisigit? Soorlu sunngiffinni. Sunngiffitsinni soorlu uanga angerlaraangama nukissaqarfigaakka nangeqqilaartarpara uanga angerlarsimaffinni nammineq atortoqalaarama. Iganissama tungaanut sammerujulaartarpoq. Taava suli naamik tassami ullormut suliarisimasagut iserfigisimagaangatta angerlarlunga uanga sammeqqilaarlugit. Uanga immaqa oqarluarnissaguma angerlarsimaffinni suliaqarpiarneq ajorpunga. Suliagut oqumaatisinnaasarmata suna tamarmi atuarfitsinni. Taava fokuserernissaq taakkua artornalaartarmata. Taava qasuersaarusunnerusarpunga. Atuarfiup avataani kisianni soorunalimi titartaaneq qalipaanerlu ingerlattarpakka piffissaqaraangama. Soraaraangatta assassorujunngikkaangama, titartaarujunngikkaangama, arlaannik suliaqarujunngikkaangama, soorlu qilattagara. Aa, wow. Assigiinngitsunik suliaqartarpunga. Wow. Tassa aamma eqqumiitsuliornerusoq silarsuaaniilluni. Eqqumiitsorpassuarnik aamma suliaqartoqartarsimassaaq. Ilaatigullu kreativitet soorlu assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaaneq nammineq aallussilluni. Taava una aamma apeqqutigerusussinnaavara. Sumiillusi qanoq isumassarseriasaarsinnaasarpisi? Pinngortitami, aneerlusi, angerlarsimaffimmi imaluunniit sumi qanoq isumassarsisarpisi? Soorlu silamut aamma pilluni, qalipaanermut sungiusiartortilluni aamma qalipaatit ersarissiartortarput, taava aamma ilusi. Qalipaatit, qalipaataa suna tamarmi qalipaatit isiginnarsisarput. Kusanartorujussuanngortarami qalipaatit isigisagut. Wow. Ja. So, uanga ima qanoq, sumiikkaluaraangamaluunniit takkuteriataartarpoq. Soorlu imaatersimagutta takkutip soorlu, nå, una immaqa qalipassinnaavara, titartarsinnaavaraluunniit. Soqutigisimagukku taava mobiilini allapallattarpara. Taava suliassaarukkaangama imaluunniit soorlu nalilersimagaangakku suna suliarissanerlugu, taava mobiili qiviartarpara, nå, uku maakkua aamma qalipakkusutakka aakkua. Taava sumiikkaluaraangamaluunniit takkuteriataarsinnaasoq. Uanga pisorujooraangama imaluunniit arlaannik tusarnaarujooraangama imaluunniit sorujooraangamaluunniit arlaannik takkuteriasaartarpoq nammineq. Ja. Soorlu aamma aasakkut ukiukkut angalasoqarsinnaasarpoq nunami pinngortitamut. Arlaannut angalassagaangassi qalipaassutissassinnik nassartarpisi? Uanga mobiilimi assiliinerusarpunga. Nassarneq ajorpunga. Kisianni mikisooqanut peqaraluarpunga. Qalipaaneq imaluunniit eqqumiitsuliorneq silarsuaq feriarfeqanngilaq. Ingerlatiinnaavillugu kisianni. Qanoq iluaq? Uanga immaqa pappilissat aqerliisarlu taakkua kisimi nassarnerusarpakka. Taava kisianni aamma soorlu arlaannut angalassagaangama pensilikka nassartuaannavittarpakka. Taava qalipaatinik soorlu mikisunik pisilaaginnarlunga. Imaluunniit arlaatigut. Kisianni nassartinnagit angalasinnaanngikkunarpunga imaluunniit soorlu aqerliisaq notateeraasalluni. Taava asumukaraangatta, ja, nassarsinnaasarpakka. Piffissaqarfigisimagaangakkit. Uanga nassartuaannarpunga tegneserialiortarama taavalu qalipaatit aqerluusakujuit atortullu nassarnerusarpakka. Pappilissallu amerlasuut nassarnerusarpakka. Oqimaaloqutaannaasarlutillu kisianni. Erniinnannguaq eqqumiitsuliornerup aamma silarsuaani eqqartueqqilaassaagut. Massakkullu Aataa Faali takusaqarfigilaariartigu. Aataa Faaliliaasiit. Aja. Nå. Massakkut aamma makkua nassarnikuusasi. Oqaluttuarilaarsinnaavisi immaqa ilinnit aallartikkutta, Miina? Aqerluusat sakkortususai assigiinngitsut nassarput. Aamma taakku titartaariaatsimut, qanoq, sakkortunerminngaanniit sakkikinnermut. Sakkikitsuaqqat. Iluartorujussuupput aamma taakku atorlugit. Taava aamma aajuku aqerleq taava aamma uku titartaanermut sivisuallaamik atassaat aamma aana. Takulaartoq. Taava una soorlu naqinnermut sakkikillisaataasinnaasoq aamma aqerluusut kisianni atorsinnaavarput. Iluartorujussuupput pigalugit. Taanna qanoq aamma aqerluusat assigiinngitsunik allaqqasortaqartarput. H3, H9, H2, ilai B7, B6, B5. Pissanganaq. Ja, Nivikka illit akrylmaling eqqaareernittuut aamma suliarikajunnaarlusi. Akvarelmaling. Ha? Akvarelmaling. Aa, akvarelmaling. Oqaluttuarilaarsinnaavigit? Nassarpakka takutikkusullugu uanga aamma taakkua nuannarinerugakkit allaninngaanniit, titartaanermi qalipaanerminngaanniit, akvarellit massakkut nuannarinerugakkit. Taava penselillu assigiinngitsut, aamma angissutsit assigiinngitsut nassarpakka. Allaat aamma takusinnaaniassammagit. Qanoq sooq atortarnerugut. Una sunaana? Nuugittoq. Taanna pappilia soorlu saqqummertilluassagaanni taava qanoq kigarterlugu. Taava ima pigmentitaa, qalipaatitaa tassunga nippussooq, taava ersarinnerullugu soorlu titartaannartut isikkoqalerluni. Wow. Ja, torrak. Nikku? Soorlu aamma una illu nassarpara, illuviik assersuutigalugu angisoorujuuvoq. Taava uaniit qanoq ippa, uaniittorlu, uaniittorlu, uanilu, qulaalu, qanoq innersoq. Titartassagaangakkit, titartarniaraangakkit inspirationerisarpakka taavalu niaqqusumik samminersut, timi qanoq innersut, isikkua qanoq innersoq, taavalu titartakkat assigiinngitsullu qalipakkat soorlu uaniillu. Uani qanoq ittua uanilu taava eqqortumik titartarniassagaangakkit taamaatisarpakka. Wow, nuanni. Tassa immissinnut ilisaritippusi, aamma takuneqarsinnaavoq tamassi immikkuullarittunik suliaqartartusi. Siunissamimita qanoq pilersaaruteqarpisi? Angerlarsimaffinnik nangeqqissinnaavara. Aappaatullu aamma sulerusullunga immaqa saniatigut sulilaarsinnaavunga igaffimmi. Kisianni aamma angerlarsimallunga sammisinnaavara. Wow. Periarfissarpassuit. Nivikka? Uanga soorunalimi neriuppunga eqqumiitsuliornerup silarsuaaniiginnarumaarlunga. Kisianni aamma sulisoqutigivara aamma ingerlariaqqikkusuppunga eqqumiitsuliornerup silarsuaat iluanut. Pissanganaq. Ja. Siunissami takorloorpara manga anime akademi ingerlariaqqikkusullugu. Atuarfik. Ja. Sumiippamita? Japanimi arlalinni peqarami. Nagoyamiittut takuara, Kyotomiittut takuara, Osakamiittoq, Tokyomiittullu amerlasuut takuakka. Wow. Immaqa angalarsuarumaarputit. Suu. Qanormi isiginnaartunut ilinniarusuttunut eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmi qanoq oqarfigerusussinnaavisigit imaluunniit siunnersorlugit? Soqutiginnikkunni tassa ammavoq. Nuannersorujussuuvoq iserfigalugu eqqumiitsuliornerup silarsuaa. Nuannertorujussuuvoq. Una maannakkut Nuummiittut eqqumiitsuliornermut atuarfik ammaassisuusutut inissisimagami. Periarfissatsialaavoq assut inuusuttunut aamma ukioqqortunerulaartunut kikkunnulluunniit tamanut, soqutiginnikkis ila aamma atuarfiup eqqissisimasorujussuugami tallimaannaasarlutali. Taava pissarsiaqarnartukulu assut. Taava eqqumiitsuliortartuugussi ingerlatiinnarniarsigit ila. Kalaallit amerlatsinniassuugut. Takanna ammavoq taavalu qanorluunniit utoqqaatigigaluaraanni, qanorluunniit ukiukitsigigaluaraanni. Taava qanorluunniit piumagaanni suliaqarsinnaapput piumassuseq kiuvoq. Makeoverertittoq tassa allanngorsartittoq takusaqarfigilaariartigu. I wanna hide because I want a little freedom, but I can't get just what I want. No, I can't beat 'em. What did I do? I even think she's here and there and everywhere. I'm in the depths of dark despair. I can't succeed. I'll never be the same again. The things I've seen, it's absolutely evident I'm not asleep. You think I must be dreaming this, that all I do is reminisce. There's nothing here to reminisce, nothing for me. Calling out to you. I'm falling apart, I'm falling. This body must renew. I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage. Turn a chapter, turn the page. I'll take my place up on the stage. All eyes on me. I can hear you calling, calling out to me. I'm falling down, I'm falling. Won't you set me free? Yes, maannakkut toqqarsimavagut atisat upernaarsiutit aasamullu tulluarsinnaasut. Maannakkut atorpaa inuiminngaanneersoq Angutitsiaq Kavaajaq taavalu inuiminngaanneersoq Tujuluaraq. Taava qarliit Samsøe Samsøeminngaanneerput, skuullu Kuumaminngaanneerput. The heavens are waiting. You'll do anything, anything, anything that I ask you to do, but you don't have a clue. 'Cause I can guarantee, guarantee the demons always after me and you. But this nightmare's coming true. Look what you got yourself into. Yes, aappaattut toqqarsimavagut festerpalaartut taavalu persuarsiornermi atorneqarsinnaasut. Uani atorpaat Lindbergiminngaanneersut attariit. Taava skjorte aamma Lindbergiminngaanneersoq. Skuilu Hush Puppyminngaanniit. Wow, Paulisipajuk. Allanngorsartittupajuuvoq. Nå, qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Aamma tamassi assigiinngitsunik suliaqartarnisi takutilluarsinnaagassiuk qujanarujussuaq. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujan. Qujanarlu. Ja, qujan. Eqqaamallugu ilissi isiginnaartusi imaluunniit illit isiginnaartutit aamma allanngorsartikkusukkuit mailitsinnut allassinnaavutit. Tassa inuushow@knr.gl. Qujanaq isiginnaarassi. Pingasunngorpallu isiginnaaqqinniarisi. Bye.